Үтүө күнүн буолуохтун сайдама санаалаах Эҥсиэлибит хочотун ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги ФМ 101.7 Хатынчан радионы истэҕит уонна көрөҕүт. Онтон бүгүн күҥҥэ биһиэхэ рулгумутугар убастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Билиһиннэрэбит ыалдьыппытын Илья Винокуров аатынан Хатыҥ-Арыы орто оскуолатын директора Дмитрий Иванович Ноговицын. Үтүө күнүнэн, Дмитрий Иванович. Үтүө күнүнэн. Чэ эрэ, биһиэхэ истээччилэрбитигэр бу оскуолаҕа туһунан туох сонуннаах, хоннумастаах кэлэн олороҕун. Ааспыт күҥҥэ оскуола 75 сыллаах юбилейа буолан ааспыта. Дьэ хайдах ааста үчүгэй быһалаах. Этэҥҥэ ааста диэн үөрэ олоробут. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах телевидение көрөөччүлэр уонна радио истээччилэрэ. Эһигитини бу быйылгы ыһылга Хатыҥырыы орто оскуолата тэриллибитэ, олохтоммута 75 сыллаах юбилейынан өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ол курдук бу тэрээһин үлэ былырыын өссө саҕаламмыта. Бэйэбит оскуолабыт иһинэн анал комиссия тэриллэн үлэтин саҕалаан турар. Уонна нэһилиэкпит Юрий Иннокентьевич Слепцов баһылыктаах эмиэ нэһилиэк оскуола юбилейыгар аналлаах эмиэ анал комиссия үлэлээтэ. Биһиги бастатан туран бэйэбит төрөөбүт улууспутугар Нам улууһун дьаһалтатыгар таххаммыт улуус таһымыгар эмиэ комиссия тэрийэр туһунан кэпсэтии ыытаммыт, ону Александр Павлович Атласов биһиги улууспут баһылыга өйөөн эмиэ комиссия былырыын уже үлэтин саҕалаах турар. Бу элбэх өттө үлэ түмүгэр оттон биһиги юбилейбит балайда таһымнаахтык этэҥҥэ ааста диэн түмүктүөхпүт сөп. Оннук. Бу комиссия, улуус комиссиятын үлэтин чэрчитинэн биһиги оттон эмиэ бэйэбит үөрэҕирии министиэристибэтигэр уонна республика правительствотыгар эмиэ этиилээх киирбиппит. Ол курдук республика таһымыгар эмиэ бу Лева Винокуров аатынан оскуолабыт 75 сыллаах юбилейынан комиссия тэриттэрэр гына. Ону эмиэ оттон үөһээ алта өйөөн биһиэхэ тугу биһиги республикабыт аҕа баһылыга Егор Афанасьевич Борисов дьаһалынан олунньу ый 5 күнүгэр комиссия, правительственнай комиссия тэриллэн турар. Ону республика правительствотын солбуйааччы Дьячковскай Алексей Прокопьевич салайбыта. Үлэ сүнньүнэн оттон министиэристибэ бэйэбит үөрэҕирии министиэристибэтэ чуолаан Габышева Федосия Васильевна биһиги министрбит таһымыгар балайда кэпсэтиилэр бараннар, быйылгы үөрэх сылыгар киириэхпит иннинэ биһиэхэ оскуолабытыгар 943 тыһыынчалаах министиэристибэттэн үп-харчы көрүллэн кыра да буолла ремонт үлэтэ ыытылынна. Манна эбии өссө бэйэбит улууспут 405 тыһыынчаны эбии көрө. Манна биһиэхэ оскуолабыт иһигэр баар дьиэтин иһигэр баар хоро итэҕэстэрбитин ремоннааммыт, чөлүгэр түһэрэн балайда үлэ ыытылынна диэн этиэххэ наада. Иккиһинэн, биһиги олохтоохторбут билэллэр, биһиги оптуобуспут бу оҕо тиийиитигэр табыгаһа суох оптуобустаах этибит. Бу 2006 сыллаахха оскуола аһылларыгар правительство анаабыт оптуобуһа чиэстээхтик баччааҕы сүүрэн-көтөн оскуолаҕа даҕаны, нэһилиэккэ да балайда үлэни оҥордо диэн ыллыбыт. Ол гынан баран билиҥҥи госавтоинспекция ирдэбилинэн бу оҕону таһыыга төбө уһуоҕунан ааҕыллан биһиги оптуобуспут бобулла турар. Оҕону тиийиигэ табыгаһа суох өрөмүөнэ уонна приспособлениелара онно эппиэттээбэт. Ону өйдөөн оттон бу министиэристибэбит эмиэ быйыл биһиэхэ 1 820 60 тыһыынча суумалаах үрдэ ыарахан сыаналаах ити оптуобус анаабыттара. Ону баһайын ыламмыт билигин үөрүүбүт үрдээтэ уонна билигин оҕону таһыыга табыгастаах ити техникаларынан Үлэбитигэр-хамнаспытыгар улахан өйөбүл буолуоҕа. Маны эһэргэ оттон министиэристибэ чэрчитинэн эмиэ биһиги оскуолабытыгар химия кабинета 360 тахса тыһыынчалаах кабинет ананан кэлбитэ. Уонна бу оскуола юбилейыгар түбэһиннэрэ биһиэхэ бу министиэристибэбит эмиэ музыкальнай инструмент бэлэхтээтилэр. Онон юбилей ыытарбытыгар министерствоттан, республикаттан улахан өйөбүлү ыллыбыт. Онон түгэнинэн туһанан биһиги республикабыт аҕа баһылыгар Егор Афанасьевич Борисовка, правительство солбуйааччытыгар Дьячковскай Алексей Прокопьевичка, биһиги министрбитигэр Будущее Васильевна Габышеваҕа истиҥ махталбытын тиэрдиэхпит. Улуус таһымыгар ити истибиппит курдук оскуола капитальнай ремонун таһынан биһиги быйыл оттон улахан юбилейбитинэн сибээстээн кинигэ таһааттарарга былааннаммыппыт. Ону бу биһиги баһылыкпыт Александр Павлович өйөөн бу кинигэни таһааттарыыга үбүнэн көмөлөһөн 200 тыһыынчаны бу кинигэҕэ анааннар улахан көмөнү оҥордулар. Ол түмүгэр 500 экземплярдаах бэйэбит буолбутугар балайда үчүгэй ис хоһоонноох кинигэ таҕыста диэн сыаналыыбыт. Кинигэбитигэр бэйэбит коллективпит иһиттэн уопуттаах учууталлар Холобура Екатерина Николаевна Гаврильева, Анна Ефимовна Васильева уонна Никифорова Татьяна Матвеевна буолан хомуйан үллэстилэр. Маны сэргэ биһиги нэһилиэктэн эмиэ сыдьааннаах редакционнай таҥар үлэтигэр Пономарев Эдуард Тимофеевич үлэлэстэ. Онон оттон кинигэбитин бу юбилейбитин көрсө таһаараммыт бу ыалдьыттарбытыгар, бэтэрээннэрбитигэр тарҕатаммыт, онон атыыга эмиэ баар. Холобура, ким ылыан баҕалаах билигин оскуолаттан баран атыылаһыахпытын сөп. Кинигэ төлөбүрэ хас буолар? Төлөбүрэ 5 мөһө сыаналаах. Уонна бу эдэргэ история манна кэрэһитэ буолар. Элбэх историческай чахчылар, уонна элбэх оҕолор уонна выпускниктар үлэлээбит учууталлар ахтыылара основном ахтыы бэрээдэгинэн таҕыста, ахтыылара таҕыста. Ону оттон бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр биир эмиэ наадалаах үлэ оҥоһулла диэн сыаналыыбын. Өттө юбилей сылы быһа барыахтаах. Оттон буоллаҕына сылы быһа барыахтаах диэн хаамай оттон сүрүн чааһа биһиэхэ бу ааспыт нэдиэлэ уотатыгар, онно ааспыт нэдиэлэ уотатыгар буолан ааста. Эрдэттэн оттон биллэриллибитин курдук олохтоох хаһыакка уонна республика хаһыатыгар биллэрии тахсан турар. Оннуктан ыҥырыылар иҥин тиийэннэр, мин санаабар, оттон дьон-сэргэ болҕомтоҕо ууран балайда ыалдьыт кыттыһан, уонна бэйэбит выпускниктарбыт, ветеран учууталларбыт, урут хойут үлэлээбиттэр балайда кэлэн ыалдьыттаан, көрөн-истэн, кэпсэтэн-ипсэтэн бардылар диэн сыаналыыбыт. Ону оттон сүрүн чааһыгар элбэх, балайда элбэх киһи кытынна. Ордук холобура чуолаан бу Николай Мария Евдокия Семеновна Нам улууһун ветеран учуутала 53-54 сыллардааҕы Маҥкы оскуола выпускниктарын аатыттан үчүгэй баҕайы буклет биһиэхэ бэлэхтээтэ. Бу үрдээх оттон үчүгэй холобур буолар. Маны эһэргэ мин бэлиэтиэм этэ бу Мария Николаевна Маркова эмиэ биһиги оскуола выпускницата бэйэтин үлэлэрин хаһан сыллаах өр сыллаах үлэтин бу үөскээбит оскуолатыгар бэлэхтээтэ. Ол сыалай биир көрүдүөрбүтүн барытын киэргэтэр гына оҥоһулла сылдьар. Олботун юбилейы көрсө ыйаабыппыт өссө даҕаны үлэлэрэ холобура олохтоохтор билэҕит. Кини таасканан бу кэнники сылларга дьарыктаммыта уонна хоһооннун дьүһүйүүлэрдээх, ону үрдээх үчүгэй истиҥ гына оҥорон биһиги оскуолабытыгар улахан бэлэҕин туттарбытыттан биһиги киниэхэ махталбыт улахан. Ол курдук бу биһиги нэһилиэкпит кэрэ бэлиэ миэстэлэрин уонна бэлиэ сирдэрин түһэрэн биһиэхэ оҕо аймах көрөрүгэр үчүгэй условияны оҥордо. Маны эһэргэттэр бу 1992 сыллаах выпустарбыт биһиэхэ Ботаническай саадтан оскуолаҕа сүрдээх наадалаах элбэх араас көрүҥнээх үүнээйилэри аҕалан, күөх үүнээйилэри аҕалан кутан кэбистилэр. Онон сүрдээх үчүгэй үтүөлээх оҥордулар диэн бэлиэтиэм этэ. 1990 сыллаах выпустарбыт Илья Егорович Винокуров улахан портретын үөрбүт-көппүт портретын анаан аҕалан ыйаан бэлэхтээтилэр оскуола иһигэр. Бары даҕаны выпустар үрдээн бэлэмнэнэн, үөрэн-көтөн туран төрөөбүт оскуолаларын эҕэрдэлээтилэр, кэпсээтилэр-ипсээтилэр уонна төрөөбүт оскуолаларыгар бэйэлэрин сэмэй бэлэхтэрин уонна ити оскуола үлэлиир учууталларга, кабинеттарга анаан элбэх бэлэҕи туттардылар. Мин бүгүн оттон бэлиэтиэм этэ бу биһиги бу ыытар эппиэттээх тэрээһиммитигэр күүс-көмө буолбут биһиги выпускниктарбын уонна атын даҕаны олохтоохтору бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ордук биһиэхэ улахан көмөнү биллэрин курдук биһигини кытта куруук бииргэ үлэлэһэр биһиги сүрүн меценаппыт Никифоров Александр Тарасович Копиртехсервис генералын дириэктэрэ оҥордо. Кини бэйэтэ урут уруккаттан бу төрөөбүт оскуолатыгар сүрдээҕин кыһаллар, мүһэллэр. Урут хайдах туох кыһалҕалаахпытын, туох үлэ-хамнас барарын барытын билэ истэ сылдьар. Онон бэйэтэ да эппитэ, ханнык ханнык хаамай кыаттарбатах боппуруоскутугар мин көмөлөһүөм диэн, онтубутун толордо диэн биһиги астынабыт уонна махталбытын тириэрдэбит. Маны иһэргэ оттон элбэх выпускниктар харчынан бэйэлэрин кыахтарынан эмиэ элбэх элбэх үбү-харчыны көмөлөһөннөр биһиги тэрээһиммит үчүгэйдик барарыгар күүс-көмө буоллар. Ааттатылыам этэ, холобура, Соловьева Антонина Никентьевнаны, Соловьева Владислава Никентьевы, Эристов Андрей Ивановы, Эристова Сандара, Сардана Игнатьевнаны, Эристов Евгений Викторовиһы, Новгородов Борис Григорьевы, Бурнашов Александр Васильевы уонна атыттары. Оннуттан бу биллэн туран элбэх ыалдьыт кэлэн ыалдьыттаан барда, кырдьаҕас бэтэрээн учууталларбыт, выпускниктарбыт, онуоттан эмиэ юбилей буолан баран аһынан үөрэн эмиэ үндүлүү остуоллаах буолуохпут. Ону тэрийэрбитигэр эмиэ бу натуральнай аһынан диэххэ сөп. Куруук биһиэхэ Винокуров Петр Килимович, Афанасьева Галина Герасимовна, Макаров Карл Михайлович, Евстафьев Алексей Алексеевич, Винокуров Александр Захарович курдук выпускниктарбыт көмөлөһөөччүлэр быйыл даҕаны кинилэр туора турбатылар, сэмэй кылааттарын итиннэ киллэрдилэр. Аны эһэргэ оттон нэһилиэк олохтоохторо Афанасьев Роман Афанасьевич, Винокуров Захар Иванович, Стручкова Екатерина Ивановна эмиэ итиннэ күүс-көмө буоллулар. Онон бу эпииргэ тахсыбыппынан кинилэргэ оскуола коллективын, администрациятын, профсоюзун комитетын аатыттан истиҥ махталбын тиэрдэбин. Бу тэрээһин биллэн туран биһиги олохтоох дьаһалтабыт уонна кини администрациятын үлэһиттэринэн эмиэ улахан өйөбүлү ылар, элбэх бу наҕараадалыыр да өттүгэр атын да тэрээһин үлэтигэр уопсай бу мероприятие да ыытылларыгар биир сүбэнэн үлэлээбиппит итин астынан туран бэлиэтиибин. Ну манна оттон элбэхтик сүүрэн-көтөн биһиги ветеран да учууталларбыт, саастаах даҕаны выпускниктарбыт уонна үлэлээбит саастаах учууталларбыт, эдэр даҕаны учууталлар, атын да тыа үлэһиттэр элбэх наҕарааданы ыллылар. Ол курдук бэлиэтээн этиэм этэ, холобура, правительственнай үрдүк наҕарааданан биһиги киэн туттар бэтэрээн учууталбыт Эвестова Мария Егоровна знак ылла, гражданской доблести үрдүк наҕарааданы тутта. Оннук элбэх наҕарааданы оттон араас хайысханан барытынан ыллыбыт. Биһиэхэ оскуола кэлэктиибигэр ото бу Егор Афанасьевич Борисов биһиги республикабыт аҕа баһылыгын махтал суруга туттарылынна. Биһиэхэ эҕэрдэ тылын ыытта биһиги Ил Түмэммит скиперэ Александр Николаевич Жирков. Элбэх бу Ил Түмэн бочуотунай грамоталарынан элбэх ветераннарбыт наҕараадаланнылар. Уонна бу кэнники илдьээччиттэрин үлэтин-хамнаһын оскуола өттүгэр үлээн-саҕалаан үлэтэ-хамсата сылдьар биһиги оҕо хамсааһынын тэрийээччибит Егорова Мотрена Егоровна правительство махтал суругун туппута. Министерство таһымыгар холобура үөрэх туйгуннарын аатын ыллылар Маркова Валентина Афанасьевна уонна Максимова Валентина Ивановна. Учууталлар учууталлара знагы биһиги бэтэрэ учууталбыт Савина Нина Семеновна. Уонна манна эдэр учууталлартан Надежда Якутии диэн знактаах министерство иһинэн ону биһиэхэ начальный класс учуутала Максима Мария Валерьевна тутта. Элбэх киһи бочуотунай грамотанан, махтал суругунан бүтэ элбэх наҕарааданы биһиги үөрэх хайдыытын института, Донской аатынан институт холобура методист учуутал знактарынан Маркова Луиза Афанасьевна, Лидия Афанасьевна, Павлова Пелагея Дмитриевна уонна алта учуутал бочуот грамотанан наҕараадаланна. Кстати, барытын аахпакка туран, оттон түмүктээн этэр буоллахха, оскуола үлэтигэр хамнаһыгар биһиги нэһилиэкпит тэрилтэлэрэ эмиэ сүрдээҕин сыллата күүс-көмө буолаллар, өйөбүл буолаллар. Кинилэргэ хас биирдиилэригэр анал кылаастар ананан бииргэ үлэлээһин барар. Ол курдук биһиги бастыҥ үөрэнээччилэрбитин сыллааҕы оскуола сылынан куруук кинилэр бэлиэтээһиҥҥэ активнайдык кытталлар. Биһиэхэ традиция быһыытынан бу сыллааҕы үөрэхпит түмүктэниитин саҕана оскуола күнүгэр бастыҥ үөрэнээччилэрбитин араас таһымҥа, араас күрэхтэһиилэргэ, араас куонкурустарга, олимпиадаларга кыайыылаахтарбытын кинигэ бэлэхтээн, кинигэнэн бэлэх уунааччыбыт. Онно биһиги коллективтэрбит, биһиги бу тэрилтэлэрбит куруук активнайдык кыттан ити үлэҕэ куруук көмө, күүс-көмө буолаллар. Бэлиэтиэм этэ уонна бэйэбит төрөппүттэрбитин бу кэнники сылларга оскуола үлэтигэр-хамнаһыгар хайысха араас көрүҥнэрэ туттуллаллар. Ол курдук билигин проектнай хамсааһын диэн барар. Ол аата оттон биир кэлим улахан проегынан оскуола оҕото эрэ, коллектив эрэ, оскуола коллективэ эрэ, учууталлар эрэ буолбакка, өссө төрөппүттэр онно күүс-көмө буолан кыттыыны ылаллар. Өйдүүрбүт буолуо, былырыын Саҥа дьылга биһиэхэ холобур курдук буолуон сөп. Бу литература сыла аһыллыбытынан сибээстээн оскуола оҕолорун күүһүнэн, учууталлар күүстэринэн, онно төрөппүттэр эмиэ активнай кыттыыны ылбыттара. Элбэх костюм тигиллэн Ромео и Джульеттаттан холобура улахан представление оҥоһуллан турар. Бэрт таһымнаахтык аах нэһилиэнньэ биһирэбилин ылбыта. Онно төрөппүттэр ити кыттыһаннар, ити үлэҕэ күүс-көмө буоланнар улахан хамсааһыннаах, улахан таһымнаах үлэ бардаҕа. Ол представление биир балтараа чааһынан бүтэр, ол гынан баран ол иннинэ оҕолорун кытта Оскуола учууталларын кытта бииргэ өр кэмнээх бэлэмнэнии үлэ барар. Ону этэбин проектнай таһымнаах үлэлэр диэн. Онон холобур быһыытынан өйдүүбүт, биһиги өттө биһиги оҕолорбут бу национальнай көстүүмнээх бараннар Санкт-Петербурга эмиэ улахан всероссийскай таһымнаах конкурска эмиэ кыттыыны ылбыттара. Ордук ити холобурдар өссө кэҥээн иһэллэригэр баҕарабын. Уонна Убаастабыллаах төрөппүттэрбитин итинник үлэҕэ-хамнаска өссө даҕаны активнайдык кыттыахтара диэн эрэнэбит уонна ыҥырабыт. Пока меня итинник кылгастык кэпсиир буоллахха, бу боппуруос баар буолар. Дмитрий Иванович, бу кэпсэтиибит түмүгэ бириэмэтэ номнуо тиийэн кэлэ оҕуста. Аҕамдас ити бу оскуола юбилейын туһунан бу маннык кэлэн истээччилэрбитигэр сырдатан сонуҥҥун нуомастан кэпсээн ааспыккар махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна бүгүҥҥү көрсүһүүбүт бүгүн күнүнэн бу манан түмүктэммэт аныгыскы биэриибитигэр көрсөххө диэри. Биир мүнүүтэ өссө көрдүүр эбиппит. Аҕыста возможность баар буоллаҕын. Ол курдук бу биһиги тэрээһиммитигэр Илья Винокуров уола Валерий Ильич Винокуров кэлэн кыттыыны ылла уонна сиэнэ Лыков Илья Петрович, маны эргэ Израильтан кыыһа Наталья Ильинична холобура кэргэттэринээн дьиэ кэргэттэринээн Брук, Брук Наталья Ильинична биһиэхэ оскуолабытыгар улахан эҕэрдэ суругун ыыппыта. Интэриниэтинэ ити этиэхпин баҕарабын. Аха, сөп эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри аныгыскы биэриибитигэр көрсөххө диэри.